Ирыстоны ӕртӕхуызон тырыса кадджын уавӕры рахастой бӕрнон адӕмы хсӕнмӕ. Уый фӕстӕ театры азӕлыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны гимнтӕ, иу иннӕйы фӕдыл, семӕ Уӕрӕсейы гимн дӕр. Ӕнусты цӕрӕны Ирыстон, фӕрнӕйдзаг уайа райсомы бон. Фыццаг ныхас фысымтӕн. Ирыстоны президент Бибылты Анатолий загъта бузныджы ныхӕстӕ, ӕппӕт дунейы ирӕттӕ ам кӕй ӕрбамбырд сты, уый тыххӕй. Фӕнысан кодта, дыууын ӕхсӕзӕм август ахсджиаг бон кӕй у, уый. Уӕд 10 азы размӕ, 5 боны тугкалӕн хӕсты фӕстӕ, Уӕрӕсейы Федераци не фсымӕрон республикӕ хӕдбарыл банымадта. Абон ӕмбырд, абоны боныл мах фӕндыдис, цӕмӕй цыдӕриддӕр ирон адӕм исы, уыдон минӕвӕрттӕ ӕртымбыл уой ам горӕт Цхинвалы ӕмӕ иумӕ сӕмбӕлӕм нӕ бӕрӕгбоныл, кӕсы бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм бирӕ азты. Кӕсы бӕрӕгбон махӕн бирӕ фӕлварӕнтӕ бавзарын кодта. Кӕсы бӕрӕгбон махӕн бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын кодта. Фӕлӕ уӕддӕр ныфсджынӕй, хъаруджынӕй Ӕууӕнкӕй цыдыстӕм, цыдыстӕм уымӕ, ома махӕн ӕвсы боны ввахс у, ӕмӕ ӕвсы бонмӕ мах нӕмӕнгӕй фӕхӕццӕ уыдзыстӕм. Хӕстӕн ам бынат нал ис, загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ ныхасы куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыл ног цард скодта. Йӕ президентӕм зынгӕ ӕвӕрӕн хӕссы. Уый тыххӕй йын загъта бузныг ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, иумӕ республикӕйы райрӕзтыл кӕй архайдзысты. Уыцы хъуыддагмӕ бирӕ фӕцыдысты нӕ ирон адӕм. Ам Хуссары бирӕ фыдӕбӕттӕ фӕкодтой. Нӕ хуссар ӕфсымӕртӕ бирӕ туг ныккалдтой, бирӕтӕ сӕ цард сывӕрдтой цӕмӕй уыцы хъуыддаг ӕрцӕуа, уый фӕдыл. Цӕмӕй дарддӕр дӕр ацы паддзахад рӕсугъддӕр кӕна, уый тыххӕй нӕ Анатолий куыд загъта, афтӕмӕй нӕ уырыссагау интеграци кӕй хонынц, йӕ ууыл кусын хъӕуы ӕмӕ иумӕ кусын хъӕуы цӕгат фарсы дӕр, хуссар фарсы дӕр, хицауады дӕр, нӕ адӕмы дӕр, цӕмӕй Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр размӕ цӕуӕм, рӕсугъддӕр кӕнӕм уый фӕдыл. Арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ ӕфсымӕрон республикӕты разамонджытӕ се ргом аздӕхтой ӕхсӕнадон архайджытӕм. Бибылты Анатолий Хуссар Ирыстоны ӕппӕты кадджындӕр хӕрзиуӕгӕй, Уацамонгӕ орденӕй схорзӕхджын кодта республикӕйы Парламенты депутат Диакъонты Амыраны. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав та йын саккаг кодта Ирыстоны намысы майдан. Ахӕм стыр кад ын кӕй скодтой, уый йӕ ноджы разӕнгарддӕр кӕны Фыдыбӕстӕйы хӕдбардзинадыл архайынмӕ. Ирон адӕм сты дихадӕ. Мӕ хсӕнадон барадмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ иудзинады хсӕн ницы нӕ лӕвы. Мӕ мах хъуамӕ нӕхуыдтӕг сархайӕм, ирон адӕм хъуамӕ сӕхуыдтӕг йӕ сархайой, сӕмӕ нӕ хӕдбарзинад, нӕ сывӕллӕтты сомбон саразӕм рӕсугъд иумӕ. Мӕ ирон тырыса бӕрзонд хӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон хӕрзиуджытӕ райстой Челӕхсаты Владимир, Козаты Джемал, Мамиаты Игорь, Цыбырты Алексей ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы адӕм ӕнтыстджынӕй иудзинады тыххӕй кусынц, уыимӕ разы сты хистӕртӕ дӕр. Фыдӕлтӕй сӕ хорзӕгъдӕуттӕм ӕхсӕр традицийӕ баззади. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсудӕдтой фӕстаг дӕс фӕстаг ӕртын азӕй фылдӕр. Мӕ мах хъуамӕ ӕмхуызонӕй кусӕм ӕуыл, цӕмӕй нын хорздзинадӕй цы баззади, 1000 азты сӕрты чи рхӕццӕ и махы онг, уыдон мах ма фесӕфӕм, фӕлӕ сӕ нӕ кӕстӕртӕ фыдӕлтӕ фылдӕртӕм адӕттӕ кӕнӕм. Стыр Ныхасы дӕсӕм ӕмбырдмӕ ӕрцыдысты дунейы алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Уазджытӕ алы бӕстӕйы ирон диаспорӕтӕ дӕр. Турчы минӕвар Пухаты Жале ацы съезды архайы фыццаг хатт. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм стыр ӕмбырды цы ӕргом ныхас кӕнынц, уый ахаддзӕн се ппӕтыл дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дард бӕстӕты ирон адӕмы уавӕрмӕ ӕркӕсын хъӕуы. Кӕд диаспорӕтӕ сӕхӕдӕг ӕнгом архайынц, уӕддӕр сын сӕ фыдыуӕзӕг хъуамӕ ныфсы хос уа. Махӕн мӕнӕ нӕ фӕсивӕд ӕвзаг хъыгагӕн нал зоны, уый тыххӕн нын уыцы ран ахӕм скъолатӕ нын нӕй, куыд цӕмӕй ахуыр кӕной. Уыхӕм фадӕттӕ нын нӕй. Ӕмӕ мӕн фӕндыдаид, ацы ран иу комисси куы арӕзт куы рцӕуид, ӕмӕ Туркы культурӕимӕ, ирон культурӕимӕ, ирон ӕвзӕгты тыххӕн лӕмбынӕгдӕр куыд ӕркӕсой ӕмӕ уынаффӕ куыд рахӕссой ӕмӕ уынаффӕйы куыд сӕххӕст кӕнӕм, ӕмӕ дарддӕр нӕ фӕсивӕд ирон культурӕйы имӕ бастдзинад, цымыдисдзинад куыд сӕххӕст кӕной ӕмӕ Туркы ирон адӕм цӕмӕй ма фесӕфой, уой тыххӕн иумӕйаг куыст бакӕнын хорз уыдаид, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнын. Съезды сӕйраг хъуыды куыд раздӕрау, афтӕ уыд иудзинад. Ахсджиаг ныхас расайдта, зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы хъысмӕт. Йӕ хъахъхъӕныныл кӕд архайынц, уӕддӕр нырма бакусинаг фарста у. Ирон диаспорӕ Канадӕйы дӕр уымӕ уӕлдай ӕргом здахы. Мах афтӕ ӕрмӕстдӕр куы зӕгъӕм, куыд мӕнӕ курдиат ма рох кӕнӕм, архайӕм дарддӕр, фӕлӕ мах хъуамӕ практикон мадзӕлттӕ сархайӕм, цӕмӕй уыцы практикон мадзӕлтты фӕрцы кӕстӕртӕ ма рох кӕной ӕвзаг. Зӕгъӕм, афтӕмӕ ӕддӕкъласон фылдӕр рӕстӕг мӕ классы мидӕг скъоладзаутӕ уӕддӕр ныхас кӕнынц урокты фӕстиуӕджытыл, фӕлӕ куы ныхас кӕной, афтӕ куы саразӕм афтӕ иумиаг уроктӕ, куыд ма ирон ӕгъдауы урок. Канд литературӕ, канд грамотный грамматикӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ ирон ӕгъдау, ӕгъдаудзинад, уӕздан ныхас. Мӕ цӕмӕй кӕрӕдзийӕн аккаг кӕной чызджытӕ, лӕппутӕ мӕ гыццыл фӕстӕмӕ афтӕ хӕссы ӕмткӕй классты кӕрӕдзимӕ куыд кӕной, кӕрӕдзийыл уыдзысты фылдӕр ӕмхиц. Бӕрнон адӕм иу хъуыдыйыл хӕст уыдысты: ацы ӕмбырды ирон адӕмы райрӕзтыл куыд кусын хъӕуы, уый снысан кӕнын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйрагдӕр хъӕуы мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ национ традицитӕ бахъахъхъӕнын, фидӕны фӕлтӕртӕм ӕй хӕццӕ кӕнын. Ууыл хъуамӕ се ппӕт дӕр иузӕрдионӕй архайой. Алы ирон адӕймагӕн йӕ хӕс у йӕ фыды хӕдзары цы рӕсугъд ӕгъдау федта, уый сыгъдӕгӕй, рӕсугъдӕй йӕ кӕстӕртӕм раттын, бауарзын сын ӕй кӕнын. Ирон адӕмы тыхст фарстатӕ сты фыццаджыдӕр нӕ кӕстӕрты фидӕн. Уыимӕ ӕвзаг, ӕгъдау, иудзинад ӕмӕ уыцы хабӕрттӕй хъуамӕ цӕуой хӕдзарӕй, мыггагӕй. Нӕ кӕстӕртӕн ныр рӕстӕджы ис тынг бирӕ зондамонджытӕ. Нӕ кӕстӕртӕн. Мах сахуыр стӕм уынджы, фӕлӕ нӕ Ӕрдоны цардыстӕм, хъӕдгӕрон цардыстӕм, мӕ уынджы схъомыл стӕм, фӕлӕ уынджы фӕрӕдийын никуы ничи бауагътаид. Фӕлӕ ныр ныры кӕстӕртӕн интернет дӕр фаг у мастӕн. Мыггаджы ныхас хӕс у бинонтӕн баххуыс кӕнын, кӕстӕрты раст фӕндӕгты сӕвӕрынӕн. Ӕмбырды архайджытӕ фӕсидтысты Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕм, цӕмӕй се ргом аздахой Тырсыгом, Хъудыком ӕмӕ Къобы ӕрхӕй рацӕугӕ цӕрджыты хъысмӕтмӕ. Фыдӕлты зӕхмӕ бафтыны фадат сын байстой, сӕ хӕдзӕрттӕм сӕ нал уадзынц. Мӕн цалдӕр хатты мӕхимӕ бауагътой. Машинӕйы фӕцӕйцыдтӕн мӕ бинонтимӕ, мӕ уымӕ раздӕхтой, куы базыдтой, кӕм райгуырдтӕн, мӕ цы хъӕуы цардтӕн, уый Къобаг. Мӕ уый тыххӕй уый тынг ахсджиаг фарста у, фӕлӕ мах Тырсыгомы кой куы кӕнӕм, уӕд хъуа хъуыды дӕр ма дзы цадӕг бирӕ хъӕуы уыди, хъуыды. Уыдон дӕр иумийаг уыдысты, ме фхӕрд баййӕфтой. Мӕ уыдоны кой кӕнын дӕр хъӕуы. Стӕй афтӕ куы акӕсӕм, уӕрӕх гуырдзыйыл сӕ ӕнаккаг митыл ирон адӕмырдӕм, уӕд ма сӕм бафтауын хъӕудзӕн къахыд хъӕутӕ дӕр. Ахметъайы районы. Уым уыди дынджыр хъӕутӕ Думастур, Халацъан, Урнуа, уыцы дынджыр хъӕуты, уыцы кадджын нӕртон хъӕуты абон ирон лӕг нал и. Цӕрдӕсӕны ныккодтой, фӕснахӕм уавӕртӕ скодтой ӕмӕ дзы цӕрыны бынатӕн уаг нал уыди. Ӕмӕ мӕгуыр адӕм фӕлыгъдысты, сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой, хӕргӕсын сӕ ничи кодта. Ӕз кӕмӕн уыди рвад Ирыстоны, Цӕгат Ирыстоны кӕмӕн дзы чи уыди, ӕмӕ сӕхимӕ ӕрбангом кодтой. Уыцы фарстатӕн рох кӕнӕн нӕй. Абоны онг нӕхи ирӕттӕ кӕй хонӕм, уый дӕр дзырддаг сси. Архайджытӕ сӕ курдиат рахастой ӕмбырды ӕргом ныхасмӕ. Бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ, мах хъуамӕ хӕссӕм нӕ рагфыдӕлты, аланты ном. Исодӕн кӕсыты фӕнды, цӕмӕй хуынӕм скифтӕ. Исодӕн кӕсыты фӕнды, цӕмӕй хуыйнӕм сӕрмӕттӕ. Кӕсӕджы равзарӕм. Алантӕ. Кӕд ӕвзарӕм алантӕ, кӕд ӕвзарӕм алантӕ, уӕд абон чи ирӕттӕ стӕм, кӕнӕ сосӕгинтӕ стӕм, Ӕви сафын нӕ хъӕуы? Ницы хуызон. Уый тыххӕй мӕ кӕд мах ном осетин фесафӕм, уӕд мах сафӕм нӕ историйӕн. Ӕмӕ осетин кӕд исафын мае? Куыдфӕнды дӕр мӕ бамбарут. Я лично осетин. Мӕ иронау пахуйнӕн ирон. Форумы ма ныхас цыд фӕлтӕры хъомылады абон цы лыггӕнинаг фарстатӕ ис, уыдоныл. Архайджытӕ куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ хистӕртӕ хъуамӕ фӕсивӕдӕн хорз дӕнцӕг ӕвдисой ӕмӕ сын амоной, кӕм рӕдийынц, уыцы хъуыддӕгтӕ. Съезды фӕрцы ӕнгомдӕр кӕндзысты ирон адӕмы хсӕн ахастдзинӕдтӕ алы къабӕзты. Иугӕр дзурӕм иудзинадыл, уӕд не хсӕн арӕнтӕ дӕр хъуамӕ ма уа. Ахӕм хъуыды раргом кодтой Ныхасы. Сси ахсджиаг фарстатӕй иу. Махӕн нӕ арӕнтӕ гом куы уой, уӕд махӕн иу арӕнтӕ нӕй саразӕн, ӕмӕ Уӕрӕсе ууыл ма сӕвӕрин. Уый тыххӕй нӕ. Уӕрӕсе йӕхи арӕнтӕ куы сиса, уӕд Уӕрӕсе ныфс хъуамӕ уа ӕмӕ джы сарӕнтӕй дарддӕр уыцы арӕнтӕ фидар ӕхгӕд сты. Хъыгагӕн, махӕн ма уый нӕу нӕ бон саразын. Мах Хуссар Ирыстон нымачӕм хӕдбар паддзахадыл. Хъыгагӕн, махӕн нымадӕй мӕнӕ Белоруссимӕ, Казахстанимӕ куыд и, единое таможенное пространство. Хъыгагӕн, махӕн нымадӕй. Ӕмӕ Хасы фарста ӕз раттын байдайын, мӕн афтӕ чи дзуры, Ирыстон хъуамӕ ма баиу уа, кӕнӕ Хуссар Ирыстон йӕхи фӕндагыл хъуамӕ ссӕуа, кӕсы фӕндаг, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕныс сӕхуыдтӕг, кӕсы дӕм уыцы фӕндаг. Уӕдмӕ уый фӕнды бамбарын, кӕд уӕ хицӕн паддзахад фӕнд аразын, уӕд таможняйы куы исӕмӕ кӕнут. Уый ӕмӕ ма иннӕ ахсджиаг фарстатӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты сӕрмагонд резолюцийы. Ӕмбырды йӕ ныффидар кодтой. Нысангонд дзы ис, ӕгас дунейы Ирыстоны иудзинадыл архайын ӕмӕ ивгъуыд ӕзты геноцидӕн барадон бындур фидар кӕнын, йӕ фарс чи хӕцы, уый та бафхӕрын. Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан дӕр радзырдта съезды архайджытӕ сӕ размӕ цы нысантӕ сӕвӕрдтой, дарддӕр сыл куыд кусдзысты, уыдӕтты тыххӕй. Нӕ хъару цы у, нӕ бон цы у, ууыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕххӕстӕй нырма нӕма бацархайдтам. Нӕ мадзӕлттӕ ӕххӕстӕй нӕма бафтыдтам ацы куыстыл. Ӕмӕ нӕм уыцы мадзӕлттӕн та сӕ сӕйрагдӕр у адӕм сӕхӕдӕг. Адӕм куы базмӕлой, адӕм иумӕ куы вналой, адӕм сӕ дыстӕ куы бафӕлдахой ӕмӕ куы архайой немӕ иумӕ, уӕд нын нӕ хъуыддаг сырӕздзӕн, рауайдзӕн исты хорздзинад. Ӕмӕ уымӕй ӕз мӕнӕ ам съезды кӕронбӕттӕны загътон, алчидӕр хъуамӕ йӕхи нымайа Иры Стыр Ныхасы уӕнгыл. Кӕд дӕ бон адӕмы хсӕн архайын нӕу, кӕд сыхбӕсты, кӕд хъӕубӕсты активонӕй дӕ бон архайын нӕу, дӕ бинонты хсӕн уӕддӕр бацархай. Дӕ бинонты балӕггад кӕн, дӕ кӕстӕртӕн раст зонд бацамон, ирон ӕвзагыл сыл бафтау, ирон ӕгъдау сын бацамон, мӕ дӕр хорз лӕггад у адӕмӕн. Иры Стыр Ныхасы юбилейон съездмӕ ӕрцыд 400 делегатӕй фылдӕр, дыууын авд диаспорӕйы минӕвары Америкӕйӕ, Бельгийӕ, Сирийӕ, Голландийӕ, Казахстанӕй, Туркӕй, Канадӕйӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Дӕсӕм съезды архайджытӕ лыстӕг ӕркастысты ӕгас дунейы ирӕтты цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдонмӕ. Баныхас кодтой сыл кусын ӕрмӕстдӕр иумӕ. Афтӕмӕй аразгӕ у иудзинады бындур. Гогаты Марат, Чочиты Ибрагим, Ӕлбегаты Хетӕг, национ телекомпани «Ирыстон».